Bos. Ini pala saya, Bos. Gimana nih sih, Bos nih? Titik banget di toko tidurnya. Aduh. Tenda kekecilan lagi. Aduh, kesiangan lagi. Woi, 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 bangun, bangun. Dut, bangun, Dut. Ya bos. Gua udah kesiangan, lu pada molor juga lagi. Aduh, Dut. Lu bangunin si Topo, no. Bu bangun bu. Wow, bangun, Bo. Oh, bangun. Bu, bangun. Siang nih. Bos. Lu pada kebiasaan sih bangun siang. Bos sih enak, tidurnya di tenda. Lah kita tidurnya di luar. Lah gua kan bosnya. Tapi kan dingin bos kalau di luar bos. Nyamuk mulu. Gimana? Lu ngapa itu? Sakit Meringis-meringis begitu. Perutnya sakit bos ini. Sakit pengen ke kali kali. Kagak bos. Waduh, ada baunya lagi. Aduh, bau banget lagi lu Dut. Ah, Udah turun ke kali situ kalau perut sakit mah. masuk Sakit, bos, angin ini. kali bos. Masuk angin kembung ini bos. Masuk angin. Iya. Lo kan tahu anu kalau siksa lo ya semalam. Kagak bos. Tahu nih perutnya kembung, sakit. Masuk angin tuh lo. Iya kali. Pojok kedip lagi boset. Orbit lagi. Cepirit lo ya. Kebanyakan cabe ini. Kagak tahu nih bos. Kagak bos. Ya, ini nggak harus dikerok ini mah. Masuk angin itu, masuk angin. Tuh, benar masuk angin kan. Ya, baru ada beda ah. Lo mah pada enak dibeliin baju baru, dibeliin sarung baru. Si bos juga pakai jaket bagus. Lah saya bos, gak dibeliin. Ini mah semuanya pilih kasih bos. Bukan begitu, gua kan bosnya, gua beli tenda sayang kekecilan ini, bukan masalah pilih kasih. Gua juga sebenernya keingetan sama lu pada nih. Cuman emang duitnya habis, ya udah gua dapatnya aja dah. Udah dah, saya mau kayak anak tiri. Nggak boleh begitu, Dut. Bos, itu tenda dari mana bos? Kemarin kan kita nggak bawa tenda itu bos. Semalam kan lagi lu pada pergi, gua pergi ke bazar. Gua sebenernya perhatian sama lu pada. Ternyata gua mau beliin jaket 4, iya kan? Nah terus pas gua buka dompet, gua lihat isinya duit cuman gocap. Akhirnya gua nawar-nawar nanya, ini tenda mana harga pas gitu, mana ini juga tenda bocah gua beli daripada gua pulang lenggang kan. Ya, jadi yang lu pada itu jaket bukan boleh beli dari bazar. Dari mana jadi? Ya gua nyolong aja di jalanan tuh. Sampiran gua. Oh. Rorot aja udah. Ini jadi jaket masih boleh nyolong ini, Pak? Ya bukan boleh nyolong. Maksudnya gua mah lewat depan rumah orang ada sampiran gua tarik aja udah. Lah, sama aja itu, Bos. Mana warnanya kayak gini bos, kayak ular keket. Udah bagus itu mah, lah namanya gua boleh nyomot. Alhamdulillah saya nggak kebagian. Jadi nggak dapat dosa saya. Oh. Jadi makin masih boleh nyolong ini. Itu udah bagus bu, warna begitu. Demok. Masih di jemuran, demok lagi bos. Pakai aja deh bu, enak, demek-demek juga. Orang mah cariin yang warnanya oranye bos, biar sesuai dengan muka saya bos. Emang adanya itu udah gua lorotnya begitu. Bu, oren-oren emang mau nonton Persija? Serba oren. Hei, jangan mikirin baju mulu. Apa sih, Bu? Ini perut saya dipikirin dong, aduh. Perut mah jangan dipikirin, diobatin, Dut. Kita gimana bos Oh, caranya, tuh. bos? Kerok, kerok. Aduh, kagak ada kerokan. Apa belum nyarap kali lo? Boro-boro nyarap, bos. Kagak Bu. ada sarapan. Itu timbal yang kemarin masih ada? Ada, Bos. Kan di Ada dalam, Bos. di dalam. Iya, Masih banyak yang Bu? sisa yang kemarin. Kemarin. Ini ya? Iya. Coba buka, Bos. Ini ginian doang ini. Iya, Bos, sisanya ini, Bos. Rotinya mana roti? Mana roti? Nggak ada roti, Bos. Bukan apa-apa, gua kalau di Jupiter biasanya makannya roti. Roti keju dari India. Enak. Tuh, kalau lu mau tahu. Kijang bakar. Daging kijang bakar tuh. Itu kesukaan gua. Ya. Sama korma dari Mesir. Jadi enak-enak makannya ya. Tuh. Susu udah 3 liter. Loh, minumnya terus 3 liter. Kalau bisa lu cariin di sini ada nggak? Ya coba ntar Mana? saya cari dah. Ya terus nih gimana ya? Ya Terbuka. udah adanya itu ya lu makan itu. Nih yang gua si itu nih si badut nih yang lagi masuk angin. Kagak, saya nggak makanan ini dah. Bikin nambah penyakit. Pada Gitu deh. nambah parah, Dut. Makan aja Dut daripada lu sakit Dut. Kagak, Bos. Udah menyerang lah kalau Udah Bu, buka Bu, buka Bu. Bukannya, Bos. Ya udah, sambil kita nunggu ngatur strategi, kita buka aja makan ini. Ya buka Dut, buka Dut, buka Dut. Eh, dah. Buka dulu ini gerah ya jaket gua. Udah enakan, Dut. Belum. Masih mules. Kerupuk lu tuh. Mau Mules, buka aja dulu. kenyang. Dut Dut. makan Dut. Kagak, kagak. Bo, makan, Bo. Bos. Iya. Bos. Ini kalau mau makan gimana ini? Udah ribet ini. Ya buka. Kalau susah mah Buka aja. buka. Buka, Bu. Iya, ayo. Dut, buka, Dut. Kagak makan, Bos. Kalau mau makan dia mah. Perutnya sakit. Mules. Nah, terus gimana, Bos nih? Selanjutnya, Bos. Oh iya. Buat strategi buat nyerang Smart Garden Emang lu pergi kemana dari semalam? semalam. Iya. Nah, gini, Bos. Nih, si Labu juga Tuh, sama si Badut. pulang kemalaman. Yang jalan-jalan bareng-bareng. Pantes gua tuh sendirian ini jam 2 belum pada balik, pada kemana? Cakep, Bos. Cakep Pokoknya gimana? Biduannya. Itu tukang melodinya. Ganteng banget. Ah, payah juga lu. Itu lu kemana, larinya kemana? Segala dangdut lu tonton. Terlihat jelas, Bos. Wocok ya, Bu ya. Mantep, Bos. Mantap. Si Labu apa? Iya. Si Labu begini ya, Be. Pecelam-celam tuh ngeliat biduan. Dia mah kalau sama biduan emang paling maunya, lu diajak-ajak ke situ lagi. Si Badut aja paling depan, Bos. Oh, ini dia aja begitu tuh, jadi masuk angin Iya. tuh. Kan begininya gua mah nih kalau makan kerupuk, Apa? mulut takut ledes. Ya, banyak. Udah pakai tuh topeng lu. Bos. Bos, kenapa sih dendam banget sama si Matt Garden? Sebenarnya mau ini bukan dendam gua, Kan, jadi dendam guru gua ini mah. Jadi gua nerusin. oh gitu. Iya. Nah, ceritanya gimana itu kok bisa guru bos bisa dendam banget itu sama si Matt Garden? Jadi begini ceritanya. Kalau guru gua mah aslinya dari bumi. Dari bumi asli? Iya, dari bumi. Nah, lantaran berebut cewek sama gurunya si Garden tuh. Gitu. Begitu. Nah, terus Cuman gurunya si Garden mah pinter dia. Punya garam. punya garam. Iya, makanya cewek jadi ngikut sama dia. Garam sakti amat, Bos. Lah makanya karena dia patah hati, dia pergi ke planet Jupiter. Eh masih ada orangnya, Guru? Ya, ada. Lah itu kan rumahnya di pinggir Gunung Kelud. Gunung Kelut. Iya, Di bawah kawah ya? ya dekat kawah itu. Oh. Nah, itu ngomong siapa namanya? Ki Ngablu. Oh, Ki Ngablu namanya, Bos. Iya. Sekarang udah berumah tangga, Bos. Ya udahlah. Udah. Dulu dia sempet pacaran juga sama orang bulan. Orang bulan. Iya. Dikarenakan dia nggak disetujuin, dia kalau ngelancong nggak pernah bawa rokok. Bapaknya kan kuat banget ngerokoknya. Kuat banget. Mana rokoknya di Samsu lagi. Dia kagak pernah beliin rokok. Jadi kagak disetujuin tuh ceritanya. Gitu. Nah terus itu guru bos gimana? Akhirnya dia dapat sama tetangga kampung. Namanya Susana. Sana. Nah kalau itu dia cocok. Soalnya orang tuanya nggak ngerokok. Jadi disetujuin dia mah. Begitu ceritanya. Ya udah punya anak sekarang dia. Anaknya 10. Banyak amat tuh dia. Nggak tahu itu nggak KB kali dia. Pantes. Lah emang itu guru rumahnya di pinggir kawah kagak kegerahan apa? Itu juga ada ceritanya. Dulu itu rumah gue yang bikinin. Oh. Gue kan pernah menang lotre. Menang lotre bu katanya. Jadinya gue bikinin aja tuh 100 meter deket kawah. Lebar juga bos. Lebar. Terus lu ngasih di baik. Sakit perutnya. Terus Nah itu nggak panas bos deket sawah. Ya dia juga udah berapa kali sih ngomong sama gua lewat WA juga minta dibeliin AC. Dibeli AC. Tapi gua udah pesenin sama si Nanu. Nanu. Iya. Nanu mana? Nanu tuh temen gua. Nanu. Dia mah yang baru ada, yang bekas ada. Tapi gua udah transfer sih sama dia kemarin 3 juta. Wah, iya mahal juga ya. Ya lumayan. Gua tanya lagi, tahu dah dia mau kirim kapan. Tapi katanya dia mau paketin. Boketin. Paket ya. Lah emang ada. Lah ada kok, sekarang mah kan zaman canggih. Lah lewat JNE sama aja. Kumahalan ongkir lah itu mah. Ya biar dah itu mah urusan dia dah. Pokoknya gua udah transfer ke dia, nanti dia tinggal online. Cuma nyampe dah gitu aja Iya, ya. begitu aja. Dut, udah enakan belum, Dut? Belum, parah, Oh. parah. Ah, piara. Ya udah. Udah siang ini. Kapan sarapannya? Udah pagi kagak nyarap lah, ini udah waktu makan siang. Nah, iya, saya udah lapar banget ini. Iya, sama nih mau makan. Saya juga lapar bos. Bu, lu nyari roti, Bu? Ya bos. Lu, Po, Hah? nyari daging. Daging. Baik. Lu, Dut, masak air, Dut. Gimana mau masak, Bos? Peralatannya juga kagak ada. Ya lu berusaha dong, mikir dong, lu nyari kemana ke air, minta sono sama warga no nyari. Siap, siap, Bos. Cari. Udah kalau gitu saya nyari daging lu ya. Iya, Saya berangkat nyari dah. roti dulu bos. Iya, iya. Ya. Saya berangkat dulu ya, Bos ya. Ya udah. Udah. Ya. Duduk. Duh, awas dong Bos. Bos, Ya. ya bos ngapain? Lah gua mau ngapain kek? Udah siang ini gua mau ke musola, mau sholat johor. Oh, ya udah baik dah kalau gitu mah dah. Iya, udah jalan sono lu. Gua Iya, mau iya. ngapain kek? Gua kan bosnya. Lah, lah, ah. Sono ya. Badut. Ya. Oh. Mengkol ka asar papatong untapna regak engklak engkakan miripil budak urang lulucu pisan ngariung di buruan. Aduh, kemana ya? Kakang. Mana geter tuh? Aduh nyai, dengarkanlah cintaku tulus dan suci sama nyai. Aduh nyai, nyai, akang teh sangat cinta kepada kamu nyai. Sampai selendang nyai akang colong saking cintanya, saking kasih sayangnya. Punya bini, walaupun katanya kayak undur-undur. Kalau udah di kebun sampai lupa waktu. Kakang, Ya, nggak ngeliat udah teduh abang nggak mau pulang. ya kakak ke sini. Ini orang ya, apa nggak lupa pulang? Nggak ingat ini lagi sebulannya nggak? Ya, kenapa nyusul? Kan Dinda lagi hamil. Ntar kalau digigit laba-laba bagaimana? Biarin, paling jadi Superman. Habis laki kurang sayang. Bukan yang nggak kurang sayang. Emang lagi kerjaan tanggung. Udah sekarang kita duduk deh. Ayo. Udah kagak pakai sendal. Nyeker. Habis terburu-buru Kakang. Ya buru sih buru. Ih, Kakang mah kurang perhatian sama istri. Udah duduk ngoceh mulu gitu. Bukannya kakang nggak kurang perhatian, Dinda. Terus apa dong? Kakang tuh perhatian sama Dinda. Sayang sama jabang baik. Bukan begitu. Kalau istri pengen apa kan Kakang ada terus di rumah, jadi Dinda gampang begitu. Ya bukannya begitu. Kalau kakang di rumah terus, kita punya dapat duit dari mana? Kebun ya pada bala. Begitu Dinda. Mana perut udah gede, Ya emang udah berapa bulan? 15 bulan, Kang. 15 bulan. Iya, Kang. Lah biasanya orang hamil itu 9 bulan 10 hari. Nah, itu mah beda normalnya, Kang. Kan gua mau bidadari, Kang. Bidadari. Bidadari. Siapa suruh lu gua di selendang diambil. Begini ceritanya ya. Waktu dulu kan lu kan turun 7 tuh, 7 bidadari. Iya, Ada Kang. selendang yang paling pinggir tuh, Nah, iya, warnanya pink. Gua ambil. Oh, dia akan ambil ya? Lah iya, buset ternyata elu. Hah, gua nyesel ngambilnya. Tapi nyesel-nyesel, Dinda jadi bunting, Kang. Itu mah terpaksa gua. Daripada kagak ada hiburan, lu baik gua bikin hiburan. TV yang nggak ada ya, Kang? Ya emang juga. Iya, Kang ya. Emang kenapa Dinda uring-uringan terus? Pengen apa? Pengen makan apa? Ngomong, jangan uring-uringan mulu. Bukan kemauan gue, ini kemauan baik gitu, Kang. Iya, pengen apa? Dinda tuh pengen madu yang di pohon rambutan, Kang. Yang pohon rambutan yang berdaun emas gitu, Kang. Buset, ya elah rumah Dinda, Dinda. Ya udah, pokoknya Kakang cariin. Iya, Kang. Ya, kalau dapat ya udah Kakang bawain, kagak dapet ya Kakang cariin, usahain. Pokoknya Kakang harus cariin, kesian si Jabang Bayi ini, Iya, Kang. tenang aja Jabang Bayi, tenang aja. Kakang cariin. Kepengen yang itu satu, Kang. Iya, cuman ngomong-ngomong ke kebun ini bibir sampai menor begini. Sengaja biar abang cinta terus Oh, gitu. gitu. Cuman nyeker begitu. Kan tuh buru-buru. Hah, punya bini kagak semenggah. Neng Dewi. Ya, Kang. Tolong dong Kakang aus nih, minta air. Gelasnya mana, Kang? Itu aja pakai tutup termos. Ini aja. Iya. Ya, habis Kakang. Habis. Ya udah nggak apa-apa. Nggak Kakang usah. gimana sih dari pagi tadi penuh, Ya aus udah, banget. Kakang aus mulai mau panas begini. Ya udah nggak apa-apa, nggak usah. Iya, Kang. Jadi selain madu apalagi sayang? Sebutin aja, sebutin. Dinda tuh pengennya ketoprak, romai. Ya. Terus burger banyak nih, Kang. Ah, ini mah jangan-jangan bukan bawaan bayi ini mah. Ini bawaan lo ini mah. Ya udah kalau Kakang nggak sayang mah. Gimana selendang gua, Bang? Mau Belum ngapain nanya selendang? Gua pulang kamu negeri kayangan ya, Bang, ah. Jangan. Gua ngadu sama orang tua gua gitu, Bang. Jangan, temenin Gua kalau aja nggak sayang Kakang lu, di Bang. sini. Temenin aja Kakang, nggak usah pulang lagi kayangan. Tinggal aja di bumi sama Kakang. Pokoknya Kakang cariin, mau apa juga. Ya bener ya, Kang ya. Iya, Akang cinta. Ntar kalau Kakang nggak sayang, Dinda pukul-pukul nih bayi ini. Jangan, jangan. Ini jangan, kasihan. Bayi ini nggak salah apa-apa. Ini habis Kakangnya sih. Kakang sayang, cinta. Tapi bener damai. cariin ya, Kang. Iya, Kakang cariin dah. Kakang usahain. Iya, Kang. Demi bayi ini ya. Aduh si Bos dah. Tahu di sini nggak ada yang kenal. Suruh-suruh nyari panci lagi. Payah si Bos. Gede banget ya, kagak ada rumah, cuman kebun doang, luas banget lagi. Ada orang tuh. Misi Bang. Nah, siapa lo? Saya si Badut Bang. Badut? Iya. Nah, kayaknya kayak habis atraksi lo ya. Bukan Bang, saya camping Bang di atas sono. Siapa Kang? Tahu, gua juga kagak tahu, baru tahu ini. Amit-amit. Jangan begitu. Nggak boleh. Cabang baik. Nggak boleh gitu. Kalau menjemput si Aki aja. Bang, saya mau nanya, Bang. Iya, nanya apa? Kalau rumah penduduk mana ya, Bang ya? Bisa penduduk mah nggak ada di sini, rumah penduduk mah. Aduh kok jauh. Atas sana ya, Bang? Ya jauh di bawah. Oh, siap. Duduk aja dulu sini duduk. Iya, Bang. Permisi, Bang. Iya. Emang lagi camping di mana? Dari atas sana, Bang. Bukit sono sebelah. Sebelah bukit sono sebelah. Oh. Iya. Emang asal dari mana? Saya dari planet Jupiter, Bang. Oh, dari angkasa. Jelek banget. Mulai dari kayangan cantik gitu, Kang. Jangan begitu Dewi, nggak boleh dosa. Biarkan Begitu saja ya, Kang. dia mau bagaimana wajahnya, wajah lu juga bagaimana juga bagaimana. Biarin aja, udah sama-sama jelek mah. Iya, Jangan Kang. suka saling mencela. Itu dia kelihatannya kelejatan terus gitu, Kang. Ini ngomong-ngomong kenapa? Saya sakit perut, Bang. Sakit? Dari semalam. Lah sakit perut dari semalam. Iya, tidur di luar. Lah kalau di sini mah namanya orang sakit perut kudu dikerok. Dikerok, Bang. Iya. Itu diapain? Jailah dikerok supaya hilang tuh sakitnya. Yang dikerok apanya, Bang? Belakangnya. Aduh, sakit, Bang. Ya Ntar udah, tadi kerok dulu dah daripada begitu. tambah sakit ntar, Bang. Si Akang mah rajin banget, orang baru kenal juga. Biarin, kita hitung-hitung ibadah. Nggak boleh begitu, orang lagi kesakitan harus kita tolong. Siapa lagi kalau yang bukan yang ini yang sehat yang nolong. Terserah Akang aja kan. Lah iya, Bang, maaf. Itu siapa, Bang? istri saya. Oh, maaf ya. Nah, itu ya si Akang. Kayak kental kuat. Teh lu mah. Apa lu kata? Gua kental lu. Tuh. Ya apa-apa dia mah. Iya, tapi emang bener-bener kayak kuntul kuat. Ya emang begitu pisan. Cantik kakak nakutin orang. Ya itu dia. Tidak. Ya, Akang. Ambilin bawang lu cabutin sono ya, biar 2 atau 3 mah. Di sana ya, Kang. Iya. Hati-hati jalannya ya. Ayo. Dinda lagi bunting disuruh-suruh. Kaki apapun bambu. Bener ya, mau kerok ya. Kakak, Bang, sakit. Sakit enggak sakit pelan kok. Iya, Bang. Mau. Daripada perut tuh sakit terus. Iya, daripada sakit, Bang. Yang mau lilit-lilit. Ya udah mendap sono. Mana, Bang? Sini, Bang. Iya, Aduh, iya. ini orang ngambilan lama amat sih ya. Aduh. Ngambil bawang. Coba lihat dulu. Garden. Dia adalah salah satu musuhmu dari angkasa. Berhati-hatilah Garden. Dan tetap waspada. Kau harus tetap berbuat baik. Janganlah kejahatan kau balas dengan Kang. kejahatan. Ini bawangnya, Kang. Iya. Iya, Neng. Makasih banyak ya. Ya, Kang. Lu emang sangat rajin punya bini. Nih, begini nih, kalau di bumi nih, kalau orang masuk angin dikerok. Nah, ini kerokan. Janganan belagu. Nggak biasa begadang kali itu. Bisa Jadi jadi. angin. Nah itu Ceritanya gini, Pok. Semalam udah nonton dangdut. Makanya saya muntah-muntah, perutnya sakit, Pok. Oh gitu. Iya. Nah, itu apa merah-merah, Kang, itu, Kang? Mana? Lah iya ini. Ini apaan ini? Oh, aduh. Ini onder diri saya, Bang. Hidung. Copot tadi iya. Ya, badut. Hidung pakai copot. Parah amat lu, Dut. Aduh, udah masuk angin, hidung copot. Iya, Pok. Besok pala copot. Mm-mm. Tuh, kan. Ya. Masuk angin ini. Mm-mm. Ini ngerok mah nih. Bang, Iya. agak kencengan, Bang. Busek deh sampai jeriji gua neken sampai udah kayak ini masih kurang kencang juga. Kagak terasa. Agak terasa. Kang, Iya. pakai pacul aja, Kang. Jangan begitu loh. Kalau mau nolongin orang jangan begitu. Tapi kata dia nggak terasa gitu, Bang. Ya biarin aja, tenang aja. Wah, dulu ya, tunggu ya. Iya, Bang. Tunggu. Tunggu dulu. Ntar gua mau ngambil kerokan yang satu lagi. Harus pakai cakar lingsang nih. Iya, Bang. Sakit Gua ambil banget, dulu. Bang. Iya, tenang loh. Iya. Gua ngambil cakar lingsang dulu. Ah, copot. Kenapa sih lu? Apaan itu, Kang? Ini dia perabotan gua. Indah sampai kaget, Pak. Ya tenang, istighfar. Diam ya, tahan ya, Waduh. Panas, Bang. tahan, Panas banget, Bang. Aduh. tahan aja, tahan, Aduh. tahan, Panas, Bang. tahan, Lu nyelek-nyelek gua, Pak. tahan, tenang, tenang lo, tenang lo. Panas, Bang. Iya, Tekan aja, Kang, tekan. Jangan ditekan. Sakit, Bang. Tenang aja, tenang Dut. Ini badut genit banget lagi nyelek-nyelek Tenang terus. Dut. Ah, Turun, turun, ratain aja. udah. Udah. Harga sembuh lo. Aduh. Enak kan? Tapi enakan, Bang. Nah, enak kan? Lega, Bang, sekarang. Nah, iya. Sembuh, Dut. Musek. Ah, gue lu. Udah ditolongin laki gua, buang karbit sembarangan. Ah, gua sepak meleduk lu. Tapi alhamdulillah, Po, lega sudah sekarang. Dan Emang lu di planet suka makan apa sih emang? ya kadang-kadang pakai kadal bakar. Kadal bakar. Iya, Bang. Pantesan baunya benguk Udah begini. sehat, Bang. Baunya ambrang-ambrangan, Kang. Bukan main. Udah biarin, yang penting gas dia udah keluar. Udah sehat, Bang, badannya, Bang. Enak Berarti kan? sembuh ya, Kang? Udah, alhamdulillah sehat. Iya, udah kalau enakan mah. Manjur juga ya, Kang. Manjur. Udah, Bang. Ini badan lega, perutnya udah enak. Udah enakan? Udah sehat, Bang, saya. Iya, syukur dah ya. Terima kasih ya, Bang, sama si Empok udah nolongin saya. Sama-sama, Udah, Dut. Sama-sama. Heeh. Ada panci enggak, Bang? Panci. Iya, Emang buat apa lo? buat masak air. Masak air. Iya, Bang. Di sini mah panci kagak ada. Ya, Ada bawa juga di no. rumah. Iya, ceret aja no. Mau Iya, ceret. Boleh, Bang. Siap. Ada ini mau. Iya, mau, Pok. Udah, kasih pinjam aja dia. Nih. Ya udah bawa ya. Iya, Bang. Ntar bos lu nungguin sono. Iya, Bang. Terus airnya gimana, Bang, ambilnya? Ya kita ngambil di sono deket ini di kali tuh ada tuh kobakan. Oh. Airnya enak. Dekat bukit kan ada kobakan tuh Ah, ah. gitu cari. Situ Tapi aja. jernih ya, Bang, ya? Woi, air entuk itu mah. Ah, ya udah. Ya udah gitu aja, Bang. Saya pamit ya, Ya, Bang. ah. Pok, terima kasih. Hati-hati ya. Iya, udah ditolongin. Ya dah, heeh. Permisi, Pok. Pok. Ya, hati-hati. Ya. Ah, badut, badut. Apa segitunya badut? Iya. Udah dapat. Oke, kagak terasa ke bawah. Mau nggak mau, gua keluarin senjata gua. Makanya tajam. Iya. Cakar. Lu sekarang pulang dulu ya. Suatu saat gua perlu lu kudu nongol. Sekarang lu pulang dulu. Apaan nih, Kang? Ada di belakang. Ah, trik murahan. Lu jangan begitu dong. Nih sekarang beneran nih. Hilang kan? Iya, Kang. Lah, iya. Tadi mau gue lagi ngetes dulu. Oh gitu, Kang. Iya. Kang, Hah? jangan lupa itu yang tadi. Yang mana? Itu yang manis-manis, Kang. Oh, iya, heeh. Tai kebo kan? Madu, Akang. Iya. Buat si cabang bayi ini, Bang. Lupa madu, tenang aja lu mah. Ya udah. Ntar gua ambilin ya. Tapi lu jangan ngikut. Kalau lu Kenapa, ngikut, Bang? ya kalau lu ngikut ntar kalau diantuk tawon, udah abe urusannya. Jadi Dinda pulang nih. Iya, Tapi ntar kalau si Akang diantuk tawon bagaimana, Kang? tenang aja sama Akang mah. Nanti ngeluarin lagi senjata. Oh, ada lagi senjatanya, Kang. Ada perabotan. Oh, perabotan lenong, Kang. Boseh. Lu mah nggak tahu-taunya dah. Nih, liatin ya. Lah, itu apa, Kang? Ya itu dia perabotannya. Itu mah korang, Kang. Orang-orang sembarangan lu. Itu buat nyari ikan, Kang. Jangan sembarangan kalau ngomong. Maksudnya buat apa sih, Akang? Tuh, pengen tahu. Ya ini dia. Penangkal tawon. Nih, caranya nih. Tuh. Nah, iya, Kang. Ini tawon nggak bisa ngantuk jadinya ya, Kang. Iya, iya. Iya, Kang, ya, Kang. Sekarang gini aja. Iya, Kang. Lu kalau mau pulang, pulang aja ya. Iya. Jangan lupa tapi itu termos tuh. Bawa. Oh, iya, Kang. Ya. Gua mau anu dulu, nyari tawon dulu ya. Ini Ini mau madunya. pulang, Kang. Hati-hati di jalan ya. Iya, Kang. Jangan lupa tuh ya, jengkol ya. Iya, Kang. Masaknya biar enakan. Jengkol di belado aja ya. Iya, Kang. Daging kemana ini ya? Makan sih bangga banget. Gak ada daging kijang. Tadi ada ayam gue uber-uber. Kagak kena. Hah. Wah, apa sih bos gua tangkepin ikan aja kali ya? Wah, ini udah kali. Aduh, joran kagak kebawa lagi. Pakai apa ya? Ini permintaannya susah banget ya. Udah 10 pohon belum juga dapet. Nah, ini ada nih. Ya, ada juga sarang perang-perang. Hah. Ah, bukan. Gua pulang mendingan ah. Ah, beranak banget dah, mau mancing doang. Benang, bikin dewek. Udah gue bawa kan tuh si bos nyuruh gue persiapan kudu ada kalau mau pengen makan apa mah. Weh, ngapain lo? Bang. Ini bang. Lu apain pisang gua nih? Kagak bang, saya cuma cubit-cubit dikit doang bang. Buat apa lo? Ini lagi bikin benang buat mancing. Buat mancing? Iya bang. Mana dapet gua mancing pakai ginian? Paling dapet kayak ikan julung-julung. Ya gimana bang ya, bos saya suruh nyari daging. Nyari daging? Nyari daging kijang. Orang suruh nyari daging jadi mancing. Tadi saya juga nemu ayam, sudah udah kagak kena. Lah jangan ayam malah ayam warga. Terus udah uber-uber sama warga. Ya gimana bang, dia kagak ada persiapan bos saya juga. Lu mau mancing? Ya iya, kan bosnya mau galak banget bang. Ya iya, bos lu galak ya. Suka ngomel dia mah. Nih, gua kasih dari keajaiban ya. Dari topi gua nih. Nih, gua tolongin lu nih. Bang, buat mancing. Jangan pun pisang gua lu sobek-sobekin. Cuma dikit bang tadi. Nih, lihat ini. Nih. Nih, gua tarik nih. Tarik bang. Iya, pelan-pelan ya. Pelan-pelan. Iya, terus tarik terus pelan-pelan. Nah, gitu terus, tarik pelan-pelan terus, terus. Ya, terus. Panjang. Iya, panjang terus, tarik lu terus, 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 terus. Nah, tuh, tuh, tuh. Nah, tuh. Ini dia bang yang saya cari-cari. Nah, iya. Nah, sekarang tinggal walesannya. Nah, itu dia. Loh, Pakai apa nih bang ya? Pakai ini aja dah dulu. Daripada Ini aja nih, kagak Bang, ada. Heeh, lu ikat dah situ. Udah ikat ujungnya. Ya. Bang, iya. Itu topi abang kayak pendekar bang. Ah, ya sembarangan nih topi ini gua topi multifungsi. Mantap bang. Lah iya, ya udah ya. Tuh, gua mau pulang ya. Bang, makasih bang ya. Heeh, biar Jadi cepet kan dapet bosnya lu ya. Jadi kagak ngomel-ngomel kalau gitu bang. Iya. Halo deh bang ya. Ya. Makasih bang. Ya, sama-sama. Nah, mancing kita nih. Itu nggak dia yang nolongin gua. Jadi kagak kena omelan gua.